Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Kepala Dinas Pariwisata Klungkung, Anak Agung Gede Putra Wedana maosang, warsane mangkin wenten makatah genah destinasi sane kadadosang prioritas Dinas Pariwisata antuk kalaksanayang penataan, inggihan Tanjung Juntil, Diamond Beach, Broken Beach, Angel Billabong, miwah Devil Tears. Pemerintah ngulengang antuk mecikang genah inucap, sapisanan nyiagayang fasilitas umum ring sajeroning nyokong kawentenan objek wisata inucap. Yening objek inucap sampun janten dados aset Pemkab, wantah kantun muatang pengelolaan. Raris destinasi sane kaduenang praragan, indik pengelolaannyane sida kalaksanayang antuk maprakanti. Lianan punika, retribusi ngrancing wisata Nusa Penida taler polih uratian, tios pamarginnyane kantun manual, taler kajejehang dangan mamargi ngamocolang. Lianan punika, ngeninin pola retribusi ring wewidangan irika, meweh binayang krama sane jagi pedek tangkil miwah mawisata. Lianan punika, ngawinang wisata Nusa Penida macihna murah santukan muatan naur retribusi kemanten ring siki sampun sida miarsayang akeh destinasi tur nenten naur retribusi lianan. Pola retribusi inucap anutin Peraturan Daerah Nomor 5 Tahun 2018 tentang Perubahan Peraturan Daerah Nomor 3 Tahun 2013 tentang Retribusi Tempat Rekreasi dan Olahraga. Wisatawan kakeniang retribusi 25.000 rupiah adiri antuk kategori dewasa miwah 15.000 rupiah antuk kategori anak, tur sampun kamargiang daweg tanggal 1 Juli warsa 2019. Paprada pola inucap pacang kawah dados retribusi langsung ring suang-suang destinasi, majanten alur perda taler kawah mangda pamargin retribusi madasar hukum tur regulasi sane pastika. Bagiarta, Bali Post nguningayang.